Toi 25 tarikká Dhaktor Yunus zaibo hoódde yíanolla bólere. Te kemfor mazé ziín tuáñra maa boin, añárar báin asó, maa boin asó, añárar maar fúañijja asé, bafor fúañijja asé. Te tuáñra abu ammár zominilla abas tuló. Añára hon abas tulí, hon íbar hól gorí no farim. Añára bos sirif dua gorí farim, musáda gorí farim. Buzó na? Te añára hól gorí no farim, tuáñra to hól gorí faribá de. Tuáñra hól gorí faribá de mosala, zettót tuáñra abas kemfor ine zodi abas tulile, ar hodún mana goille mana no maniyóre abas foto dóri dóri abas tulile, mo koum, abu ammár bade tarattú gunguri than, ibá lidar abu ammár de bála manúic, en hoiyóre uggúa giyói. Tuáñra 25 tarikká Dhaktor Yunus zaibo hoódde hon kemfot zaibo yían aijjó declare no de. Toi tuáñrare abu ammár foto dóri dóriyóre, lesta dóri dóri zettót mazé tulíba, incállah honó ekkán háir aibó. Añárar aijja fólanaye ere uggúa fañs zinna lidar tuille hoódde kemfor mazé uggúa maiyafua, asar uggúa morotfua, Busidongor Mondur. Íine honó faida no goríbo, íine saf saf hoor gat diyóre, saf saf burhá gat diyóre, dec loi no dibo. Aró manúic mara, manúic hotol gora, manúic zora di aró beci ói zaibo kemfor mazé. Te baade ziín añára bidecót así, ítarar añára musáda gorí farim, añára bos sirif dua gorí farim de. Buzó na? Te hól tuáñra gorí faribá de, kemfor asé tará, kemfor mazé asé tará gorí faribá, añára honó gorí no farim. Aijja añárare Okar Uddinor bái Rezar Uddine dec loi dibo, Tunkin giye dec loi dibo, Leselin giye dec loi dibo, honó ki dec loi dibo. Bos, ítara fuain endilla necessity, baar decor mazé necessity goillé, air commissioner hába háiyore, bos ítara illa ítara bafar de, buzó na? Ar añárar maa baf, baf dada, maa baf dada dadi mori giyé, nana nani mori giyé decor mazé. Toi ítara koborstán añára ziyarot goitté zai no farir. Te baade añára maa boin endilla bodola loi no farir. Añárar dec ódi banan, oton ódi banattu nai. Tuáñra kemfor ine zodi ek gottú ezzon, ezzon, ezzon zodi maiyafuain morotfuain zettót Dhaktor Yunus ailé mottor, tuáñra giya goríba, hortal goríba, añára lidar ibá saide honó lidar no sai, añára en hoilé mottor uggúa giya aibó. Aijja ítattú de abu ammárttú de dece, abu ammárttú de ere Saudi Arab mazé bou fuain accíl, imamoti goijjé de manúic. Aijja añárálla bóli kemfor giya Bangladec zaiyóre, giya Bormat zaiyóre aijja zohonor mazé zaiyóre añára hom tarálla goijjé de, añárálla goijjé de. Fura Rohingya, 40 lak Rohingyalla goijjé de. Kuna kuna zedún Rohingya asé, Saudi Arab asé, Amerika asé, Australia asé, Canada asé, Malaysia asé, Pakistan asé, India asé, bos Bangladecot asé, bos ítaralla goijjé de. Bormat asé, ítaralla goijjé de. Aijja honó Abu Ammar bafor dec, bafolla decolla goijjé de no. Bos nizor maa boin endilla bodola loibolla, nizor hók loi dibolla bóli Abu Ammar aijja Arkanor zobinor mazé zaiyóre átiyar dóijje de. Te añárattú átiyar dóra foribó. Aijja tuñí no dóille, añí no dóille, hone dóribo na átiyar? Añára zodi ettefak zodi no óile honódin dec no faibo. Buzó né? Ettefak ówa foribó agottú. Ek báiyottú fet gorí na, ek báiyottú matá gura foribó. Te añára dec faiyum de. Maa boin endilla hondilla gorí rep goijjé de, maa bafor muúntu, boinor muúntu, báiyor muúntu rep goijjé de, nizor bodola hámaha, nizottú hámaha ekka ehsas ówa foribó. Ibá añár bái falla, ibá añár boin falla ehsas ówa foribó. Arkanor zobinot zaiyóre zin mujahidin asé, aijja hontarálla bóli háfor dhor, bagor dhor, áñtir dhor, mucár dhor, mog bagir dhor, añára Ruáingar dhalalor dhor, hontú dhoilla dhorottú mog bagir loiyóre fait goródde ítarale, ítaralla hámica dua gorá foribó. Abu Ammar loiyóre, Abu Ammar sáñti zedún komandar ókkol banaiyé, Arkanor zobinot mujahidin ehón asé, ítaralla hás gorí dua gorá foribó. Añárattú bái en foror decor mazé ehóno tákibolla bordac no óiyer. Hálete mojbur tákiyóre nizor decor mazé hontú zai fari mane yián bolo fikir. Aijja añárattú zodi dec tákito, añárattú pasport loiyóre, visa loiyóre, baár decor mazé zaiyóre, amattú góliyoré nizor decor mazé Amai gulai nizor decór mamottú berai táki faijjé, añárattú iín tamana lage. Aijja foriyar decór mazé bout kessú hossé, family hossé, iín hossé, bout hossé gorí ore nizor ham gorí ore kessú zira diyar mazé decólla fettu óiye. Decólla fettu óiye nizor rastattú añtti de keri lodde fettu óiye. Buijjó né? Tó bái, añárar maa boin báiyain ókkole hoódde, hás gorí Abu Ammar tuáñra lóti kemfor mazé zeddur tuáñra giya gorí faribá, añára honóddur giya gorí no farim. Kiyá tuáñra kemfor mazé asó tolla. Clip lamba ói zargói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar agottú añárar activist ókkole, neta zetará nize baze hoói aró accíl, itaráye gorí saiyé, manúic dibolla 50,000 híin foijjonto gorí saiyé, bout motto tarár loi aró muzakerat ó goijjé. Fottí bar bar Rohingya ókkolore foóila tó bout kessú tuáñrar loi añárar loi fúañti táikkum en hoóil de bout asé, kintu ítara zeto zeto mumikká zai faijjé, añárar koumot zetará hoiyé, activist ókkolor duara, manúic ókkole, dhakua ókkol asé de híinor duara, tóile aró zeto zeto zorurot ói giyé, ítarar sáhos ókkol bari giyé goi, Rohingya ókkolor full genocide ókkol goijjé. Todrúp héndilla, e Arob ókkole tin motto lorai goijjé, jihad goijjé giya loi aró, Israil loi aró, Yahudi iín loi aró. Fottí bar bar Amerika ze Urópa ókkol aiyaró dode ítarare cúm goijjé. Tóile fusár baror mazé Sina ziyán de Mosra asé, yían foijjonto loi félaiyé. Baade Jolan loi félaiyé, untú baade Lebnanottú zaga ókkol loi félaiyé, Urdunottú zaga ókkol loi félaiyé. Iín amottú zate ítarar loi zate tolob gorá foijjé, ítarar loi razi ramazet gorá foijjé. Misiror ze eddúr lamba border asé, uggúa faik golile yíanor zimma hár? Misiror. Honó fulic, honó military yían ze border asé yían soñudda gorá no foré. Kiyólla faik golile uggúa yíanor zimma ítara de tolla. Tóile zaga eri di féla foijjé. Yá yó endilla zodi aró tolob nize ba zodi gorá foré en hoilé, tóile Rohingya ókkolottu ki gorá foribó? Óde óde tará ziyán hoó gulami card loi aró bidecóitta boni, tará girós, añára gulam boni aró endilla táit faribá. Hétolla bóli ehónor októr mazé zedún báiyain ókkol asó, añára Rohingya ókkol cótkara 90 zon girós. Hás gorí añára Busidong, yar aró lamattú zetará asé, uggúa Rari Bidiyanttú de hokkani zomin asé, zomin sára manúic nái. Tóile añára zindigi bór foijjonto Mogor tabe tái faijjum de manúic noó. Moge tabe accíl de, Moge ar oinno Murung Cakma ókkole añárattú loi aró háito de. Hé zagar mazé ehón añára honódin tarár tabe tái faittám noó. Tóile aró hotá ókkol buzí saá foredde honnán. Októ ibár mazé añára zodi ar mari mumikká zai no fari, hé, noóile onora zani, zannó, yar agottú Amerikaye Mog bagire zendilla Filistin loi aró Israil loi zendilla goijjé, endilla goríbolla bóli aijjó foijjonto monca asé, ehóno bout hotá ókkol hoódde ken taráre thiañ foicá dedde yían. Bólke tará zai aró saiyé de uddúa. Eçé. Tóile añáráttu endilla Filistin ar de Israil no bone fán, añárár foranor bútore, dóror bútore foran zetodin fán asé. Báiyain ókkol, zedún añára kemfor mazé así, decór bútore así, tóile añára zeddúr fari thiañye, foicáye, zane, male, añáráttu moron ar de maron baade rasta honókkan nái. Tará loi selendar diyó añárár bútore nái. Kiyólla? Selendar doonnán Allar maná. Tará zodi aró hoó, héttor mazé añára tarálloi muzakerat gorí faredde. Añára tolob nogoijjúm. Ayat ibár ortó óilde héndilla. Te Allah taala añáráre toufik douk, bekkín báiyaindóre jane dile. Mokadde Bormar moto uggúa no óite añáráttu zaga hámaka honókkán zagaré añáráttu cantonment banai faribá, zaga yían dase añárár kobzar bútore aiyé fán, endilla cesta gorá foribó. Añára cesta gorí dine raite, ar zedún Ruáingga báiyain ókkol kemfor mazé así, ar bekazor boói no tái, gof no mari, oinno hamot no táki, zone zone añára átiyar dóribolla cesta gorí. Bidecór mazé zetará asé, thiañ foicá añára bekkúne dase hóssa gorí, ze báiyain ókkol bútore asé. Allah taala añáráre toufik douk, amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد